Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen ineggura, neɣ Micro ouvert umi neqqar zik, neqqar-as ziɣen zik iswi n JSK, tbeddel ismawen en fonction de l'activité-nneɣ. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen ass-akini umenzu n 2022, d ass amenzu n yennayer neɣ janvier 2022. Yettmenniɣ ad wen-iniɣ tamezwarut, aseggas ameggaz, bonne année, avec mes meilleurs vœux, anda tebɣum tilim, ncallah d aseggas ara wen-id-yettawin lxir d lehna, wa trebḥem fell-as, wa tawḍem ɣer lmerɣub-nwen, anda tebɣum tilim. Nḥawec-d kra isallen, d acu tḥawact n wass-akini, ad d-awi bien sûr ɣef terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, akken teẓram, ara yuraren azekka timlilit-ines tis 11 neɣ ass wis 11 tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, ad turar dakini deg unnar umenzu n nuvember, nettat akked Lmuludya n Wehran, d yiwet temlilit ara d-yilin ɣef 3 n tmeddit, dakini deg unnar umenzu n nuvember, d yiwet temlilit ara yesselḥu l'arbitre arabe, akka i s-qqaren, ttwassen ara s wayen n diri, akka, par rapport à la JSK, ur nesɛi ara kra i d-yeqqaren ayakini. Donc c'est un arbitre, ncallah ad yexdem leqdic lɛali, ad t-id-iɛiwen Biyuḍ, Ḥemmaydi akked Ben Tarzi. Voilà pour le cadre général n temlilit-akini. Ad d-nini kan, akka t-id-nexdem di le titre dihina, attention à un remake de mai 2021, aseggas-akini iɛeddan, akka teẓram timlilit taneggarut i d-yellan gar la JSK akked Lmuludya Wehran, daki deg unnar umenzu n nuvember, tella-d ass n 11 mayu, neɣ magu, mayu, 11 mai, 11 mai 2021, tella-d dakini deg unnar umenzu n nuvember, di qrib i taggara n temlilit, i ɣ-terbeḥ Lmuludya n Wehran, terbeḥ la JSK, yiwen yiswi ɣer ulac, d yiwen yiswi i d-yewwi umyurar n Lmuludya n Wehran, s penalty, une contre-attaque, s lemɣawla, yewweḍ am les 18, am qrib les 6 mètres, yesɣeḍl-it umyurar n la JSK, penalty indiscutable, wwin-t-id Wehran, terbeḥ 3, tewwi 3 tneqqiḍin, s yakini terbaɛt n Lmuludya n Wehran. Donc, ad s-nini ḥadrut ad aɣ-teḍru takini diɣ azekka. D acu kan, nesla-yas i Ɛmer Swayeḥ, asleɣmay n la JSK ass-akini, i d-ihedṛen zdat n tɣamsa, yenna-d ilaq ad nexdem leḥder ameqqran, lmatch-akini, xas akkenni yenna-d yettcabi tlata temliliyin iɛeddan, yenna-d diɣenni, imi ara nexẓer lklasmu, Lmuludya n Wehran attan deg umkan wis 14 s 8 tneqqiḍin, u turar 10 temliliyin, yenna-d imi ara nexẓer lklasmu n terbaɛt akkin n Wehran, u diɣenni lḥala n la JSK, yenna-d nekkini ttmeyyizeɣ u ttheggiɣ 70% n temlilit ɣef les capacités n terbaɛt-inu, u 30% ttxezzireɣ ɣer terbaɛt adverse. Lmeɛna-s ur yefki ara lqima aṭas n lḥala n Lmuludya Wehran ideg i tella akkagi tura. Yenna-d nebna akkenni tarbaɛt akkin taxṣimt, Lmuludya Wehran, ad d-terzu ar dakini bac ad tesɛu une bonne réaction. Yenna-d imyuraren, ils vont faire attention, bien sûr. Yenna-d nekkni ad nexdem, ad nseyyi ad nexdem agemmuḍ lɛali, u diɣenni avec la façon diɣenni de jouer, lmeɛna-s ad nurar mliḥ diɣenni. Yenna-d ma d la préparation, c'est une préparation normale i nxeddem akkagi i temlilit akini. Voilà d acu i d-yenna Ɛmer Swayeḥ. Tura, d acu ara d-nini, ncallah kan ad tɛeddi akken iwata. Balak awal kan ɣef les supporters, Ar tura ur d-iban ara ma yella ad serrḥen ad kecmen yimsebɣiyen neɣ les supporters ɣer temlilit-akini. Ar tura ulac d acu i d-yeffɣen ɣef waya. Donc, icuba-yi-d Rebbi, imahat ur ttilin ara les supporters à huis clos ara turar terbaɛt n la JSK. D acu nettmenni, s lɛejlan ad yili wamek ad ḥeddren les supporters n la JSK, ad ḥeddren timliliyin n terbaɛt-nsen dakini deg unnar umenzu n novembre. Ncedha ad nwali d les supporters, ad nwali timliliyin n la JSK, anda imsebɣiyen ad ɛiwnen diɣenni tarbaɛt-nsen. Akken teẓram, c'est le 12e homme du match. Voilà. Nettkemmil. Ad wen-d-awiɣ kan akka s lɛelǧiyan, imahat d acu, anwi d imyuraren iwumi yeɣra ad ḥeḍren timlilit akini, neɣ convoqué, akken t-id-tessufeɣ la JSK di la page officielle-ines, akka d-tettwalim dakini. Dduxa, Ḥadid, donc Ḥadid deuxième gardien, aɛessas, Gaṭal, Neccaṭ, Cixi, Dumbya, Ṭalaḥ, Buḥkak, Ḥerrag, Uqasi, Ben Celluc, Menṣuri, Ben Saḥa, Ɣanem, Muwaki, Ben Sayeḥ, Harun, Nezla akked Cennan. D wikini i d imyuraren i d-ikunvuki Ɛmer Swayeḥ, asleɣmay neɣ l'entraîneur n la JSK, bac ad ḥeḍren timlilit akini. Timlilit i wen-nniɣ n wass wis 11 n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, anda ad d-ilint donc temliliyin azekka gar Nnehd akked le PAC Paradou, JSK Lmuludya n Wehran, la JS Ṣawra akked Lmuludya n Lezzayer, Sṭif akked l'Olympique Lemdiyya, Cclef akked Relizane, Celɣum Lɛid akked CRB, Larebɛa akked CSC. Slazekka ad d-ilint temliliyin Biskra akked Widad n Tlemsan, l'USMA akked Magra. Akka ttwaliɣ nekkini snat temliliyin ad d-rrent lwelha, tamezwarut d tin n la JSK d Muludya Wehran, neḍmeɛ imahat ad d-tɛeddi di tiliẓri, ad tt-nwali, la JS Ṣawra akked Lmuludya n Lezzayer. Ula d takini d yiwet temlilit ad tesɛu une importance tameqqrant, axaṭer tamezwarut, la JS Ṣawra attan deg umkan wis sin, Lmuludya n Lezzayer attan deg umkan wis rebɛa. Ma yella d ayen yeɛnan la JSK, le MCO, ismawen-nsent déjà sɛant lhiba, la JSK tesɛa lhiba, Lmuludya n Wehran, ula d nettat tesɛa lhiba, c'est un grand club. Donc, snat trebbuyaɛ, imahat ad d-ɛeddint di tiliẓri. Tella temlilit nniḍen gar Nnehd akked Paradou, yezmer lḥal diɣenni, ula d takini tesɛa diɣenni azal-is bac ad d-tɛeddi imahat di tiliẓri. Ad d-nini kan, Paradou attan deg umkan wis tlata s 18 tnuqiḍin, d acu tesɛa tlata temliliyin yettwawexxren, trois matchs en retard. Ma d Nnehd, nettat tṣubb-d armi d amkan wis 11, wis 11 deffir la JSK s 10 tnuqiḍin u turar 10 temliliyin. Nnehd vraiment en chute libre i teqqel tineggura-yakini. D acu kan, ad d-nini la JSK xas attan deg umkan wis 10, meɛna tesɛa snat temliliyin n leɛḍil, dayen imahat tesɛa 11 tnuqiḍin, ma terbeḥ timliliyin akini, tezmer ad tali alamma d amkan wis 5 neɣ wis 4. Voilà. Donc 11, rnu-yas 6, attan i 17 tnuqiḍin, ad telḥeq CSC ɣer umkan wis 5, ya tili d nettat d wis 5, ya tili d CSC deg umkan wis 5, nettat deg umkan wis 6, surtout ma terbeḥ Biskra, axaṭer tesɛa timliliyin n leɛḍil n la JSK, nettat akked Biskra akked l'USMA. Voilà d acu i nezmer ad d-nini ɣef temlilit uzekka. Nekni, bien sûr, ad d-neqqim, balak ad nseyyi ad d-nkumunti imi ara d-nwali, ladɣa la première mi-temps. Umbeɛd, bien sûr, on va essayer de faire diɣenni, ad nexdem srid diɣenni di taggara, neɣ imahat deg yiḍ ad d-nuɣal, ad nexdem srid deg yiḍ diɣenni. Voilà d acu ara d-iniɣ. Nettkemmil kan, balak ad nerr lwelha belli ass wis 12 tilɣuɣa ad d-yili ass n 7, donc ass n lǧemɛa i d-iteddun, anda la JSK ad terzu ɣer CRB. Ah, voilà. C'est un gros morceau, CRB, mačči d akellex, mačči d la tchetchi, akken qqaren. Donc, ad terzu la JSK ar dinna. Donc, ilaq la JSK, en attendant, ad tewqem, ad texdem lmeǧhud-is bac ad terbeḥ timliliyin-agi, match en retard, akked temliliyin yettilin dakini. Txebber-d la LFP belli ass n 11 yennayer akini, imensi n yennayer n Leqbayel diɣenni, ad d-tili temlilit yettwawexxren gar la JSK akked l'US Biskra, ad d-tili ɣef 6 tmeddit, donc ttlata, ass n ttlata i d-iteddun, ad d-tili temlilit n leɛḍil, match en retard, akked Biskra, dakini deg unnar umenzu n novembre, ɣef 6 tmeddit, akken i d-txebber fell-as la LFP di yiwen n message i d-tessufeɣ. Sin ɣer-s, bien sûr, yella ass wis 13, anda la JSK ad turar d Magra, dakini di Tizi Uzzu, ass lḥedd nniḍen i d-iteddun, le 16 janvier. Voilà, le 16 janvier ara turar timlilit-ines dakini. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef la compétition ayen yeɛnan la JSK. Tura, balak ad d-nawi kan, ad d-nini awal imahat ɣef Buɛaliya i d-ibanen ass-akini di yiwet la vidéo i d-texdem la JSK, akka t-id-tettwalim dakini. Buɛaliya yewwi-d awal anda i d-yenna aql-i bxir, yettdawi dihina di asbiṭar neɣ amek i s-qqaren, yenna-d belli niqal ad d-yuɣal, niqal ad d-yuɣal ussan-akini, le 4 janvier akini, niqal ara d-yuɣal, ɛla ḥsab akken i d-yenna niqal. Surfet-iyi, ttqadreɣ un petit peu les choses bac ad nehder. Donc, yenna-d deg la vidéo yakin i d-posti la JSK, yenna-d kullec yetteddu akken iwata, yenna-d di lfayda-w ad qqimeɣ ad rnuɣ aggur dakini, u ad kemmleɣ la rééducation-inu. Yenna-d tabaɛeɣ les matchs n la JSK akked terbaɛt taɣelnawt. Yenna-d ulac acu i t-ixuṣṣen, voilà, Buɛaliya atan yettdawi, nettmenni-as ḥellu s lɛejlan, u ad d-yuɣal ɣer dakini, tuḥwaǧ-it la JSK. Bien sûr, ḥwaǧen-t ula d imawlan-is, nettmenni-as ḥellu s lɛejlan. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef Buɛaliya. Les matchs en retard, la deuxième journée, pratiquement d aya i d-ḥawceɣ i wass-akini. Mazal ad nuɣal ɣef kra n les sujets ar zdat umbeɛd, mais mačči ass-akini. Balak ad nfak kan s yiwen wawal ɣef aṭan le Covid, malheureusement, yettɛic yid-neɣ, obligé ad d-nawi ssalem fell-as, bac ad nerr lwelha belli aṭan-agi mazal yettezzi, ttḥadarut iman-nwen, ttḥadarut anda tebɣum tilim, ttawit les bavettes, ttawit le gel, u diɣenni ur ttemdeggarut ara d leɛbad anda tweɛɛam, bien sûr, tiswiɛin bnadem ur yettweɛɛa ara, ad t-id-deggren, ad d-qerrben, la wid ur ssinen ara akk d acu i d la bavette, neɣ ttdeggiren kan. Gar yiḍelli d wass-a, yennerna waṭan-agi s 386 imuḍan, 224 yemdanen duwan ḥlan, 27 tnad en réanimation, u tmanya wwḍen leɛfu Rebbi. Nniɣ-awen-id, gar 25 décembre ar 31 décembre, yennerna waṭan-akini di tmurt n Lezzayer s 2434 yemdanen i yuḍnen aṭan-akini. Ttḥadarut iman-nwen. Le CHU n Tizi Uzzu ixebber-d iḍelli belli azal n 100 n yemdanen i d-yettruḥun xeddmen les consultations ɣef le Covid akini di les urgences dakini, d ayen i yessawḍen même le CHU n Muḥemmed Nadir n temdint n Tizi Uzzu yemmobiliser pratiquement xemsa les services, service maladies infectieuses, pneumologie, médecine interne, endocrino, diabéto, urologie, xemsa les services akini mobilisés i temsalt akini n le Covid. I lweqt ideg, bien sûr, llan imuḍan nniḍen yesɛan iɣeblan nniḍen, ilaq ad ten-qablen. Vraiment, lḥala ẓẓayet mliḥ ɣer yimjayen d yimɛawnen-nsen di sbiṭarat n tmurt, gar-asen win, bien sûr, n CHU n Tizi Uzzu. Voilà d acu i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Ur ẓriɣ akka ma s'il y a des remarques neɣ di le, ma walaɣ dihna, ttwaliɣ nnan-d ṣṣut yetteffeɣ-d akken iwata. Ur ẓriɣ ara acuɣef i yettkellix fell-aneɣ winnat Meqqran Ccafa, yenna-d pas de son, ilaq ad tvérifiyeḍ uqbel ad aɣ-id-tiniḍ akkenni a Meqqran, ur ilaq ara, ruḥeɣ même ad ḥebseɣ niqal direct. Tili. Bac akkenni ad nwali ṣṣut, ad d-nerr ṣṣut, ad nvérifier. C'est difficile. Laman, di laman i d-yekka lxuf. Meqqran Ccafa, tɣelṭeḍ imi i d-tenniḍ akkenni, ur ilaq ara. Ma twalaḍ ṣṣut yetteffɣen bien, ilaq ad aɣ-t-id-tiniḍ. Iwami akellex. Voilà. Donc, newweḍ-d pratiquement ar taggara n tedwilt, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Azekka yella lmatch akken JSK akked Muludya Wehran. Ad nwalit, u ad t-id-nkumunti. Qqimet-d yid-neɣ, nettawi-d les vidéos, nettawi-d isallen nniḍen, xas ur d-ttekkin ara akka di le direct, meɛna nettawi-awen-id, ttruḥut ar la chaîne YouTube Kabylie News Télévision, anda ilaq ad tabunim, ma tabunim, bien sûr, kul ma nexdem kra, ad ken-in-yaweḍ le signal ɣef wayakini. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.